Bawb yw'n enwi, dwi'n dod o Caerdydd, ond dwi'n gweithio'n ardaloedd Gwent, a dwi'n hapus iawn I cefnogi'r alwad am addysg Gymraeg I bawb. Dwi'n credu bod hynny yn ofnadwy o bwysig. O'n nhw wedi methu a dysgu Cymraeg yn hunan yng Nghaerdydd, ys I ysgol Saesneg, ac rhwng y ddau ohonyn ni, oeddwn ni ddim yn hoff iawn o'r Gymraeg o gwbl yn yr ysgol, ond mae hynny'n eitha naturiol I lot o bobl sy'n cael addysg trwy gyfrwng y Saesneg. Mae Gymraeg jyst yn rhyw pwnc bach iawn a bod na ddim lot o gefnogaeth iddi hi. A mae rhaid I ni newid hynny, ac os ydyn ni'n cael addysg Gymraeg I bawb, bod pawb yn dysgu rhywfaint o pynciau trwy gyfrwng y Gymraeg, dwi'n credu bod hynny yn peth da. Ydyn ni eisiau cael gwared o ysgolion Cymraeg? Wel, nag yn ni ddim. Wrth gwrs bod ni ddim eisiau cael gwared o ysgolion Cymraeg. Mae'n bwysig iawn bod addysg cyfrwng Gymraeg ar gael, ond dyw dysgu Cymraeg yn ail iaith fel mae ar hyn o bryd ddim yn gweithio. Mae rhaid I ni ehangu y ddarpariaeth, mae rhaid I bawb cael rhywfaint o pynciau trwy gyfrwng y Gymraeg er mwyn defnyddio'r iaith fel bod yn dod yn naturiol. A dwi'n hapus iawn I gefnogi'r alwad yna.